Ағбандағы «Соян» стадионда Хакасиядағы ӧрт ӱзӱрҷеңнернің кибірліг марығлары пасталыбысты. Олар чыл сай часхы тоозылчатса алай ба чайғы пасталчатса иртчелер. Мында чааланаң кӱресчең устарға постың чапчаң тудынызын, табырах хайынызын кӧзіт пирер оңдай пар. Кӱс сыназарға республиканың город-аймахтарынаң 12 команда чыылыс парған. Полғанында ла читілер кізі. Оларға чиңісті холға кирерге кічіг пожарныйлар хабасчалар. Полған на ӧмеде алты оолах паза олох син хызыҷах. Пастағы сынағ тузында кічіг пожарныйларға 10 метрні чолды аймах пиріктерні тобыра пала чӱгӱрерге киректелген. Ағаа хоза ӧрт ӱзӱрҷең шлангты частыхтырбин орта хаптырып, азых метке иң пурнада чидерге. Ӧрт ӱзӱрҷең устарға марығның пу кӧрімін 20 секунда иртібізерге кирек. Олғаннар даа мында постарын уғаа турыстығ кӧзіткеннер. Пӧзік саннар тізең команданы чиңіске сығарарға полысчалар. Піс районнар алнында, аймахта пастағы орыннар алчатхабыс, пылтыр тоже пастағы орын алғабыс, ам пу чыл кӧрінер, палаларды кӧмес ниметкебіс, чтоб полысханнар піске. Оларның полызығы кӧп. Внимание, на старт приглашаются. Первая дорожка. Вот. Сағынчам, то пірее пастағы или ікінҷі орын алыбыс. Вторая дорожка. Асхыстағы даа команда республика марығында чахсы чидіглерге читче. Тиксі ӧмедең пасха, ідӧк алалынҷа кізілер аразында сыйыхтығ орыннар ӱчӱн хазыр харбазығ парча. 3 чыл азыра тоғынмарим Асхыста. Пу пожарно-прикладной спортта пастағызында араласпаҷым. 3 чыл, 3 чыл уже пастағы орын алғам. Эстафеталарда араласчам. Штурмовой лестницаның четвёртый этажха сығып, пастағы орын алғам ӱзінҷі чылы подряд. Марығ ікі кӱнге кӧріл парған. Аның пастағы кӱнінде улуғ опыттығ паза кічіг пожарныйлар постың тимненістерін иртеннең иирге читіре кӧзіткеннер. Иң хынығ чардығы эстафета полған, мында иң хазыр харбазығ парған. Ікінҷі кӱнінде тізең чааланаң кӱресчең устар сын оңдайдағы чіли хайынарлар. Оларға тӧрт хадыл тура синінҷе пӧзік чирзер пасхасча чапчаң сых парыбызарға паза ӧртті табырах ӱзӱрібізерге кирек. Марығ салтары хоостыра Хакасия адын Томскта арачылирға ӧнетін команда тӧстелер.